here today to discuss the promotion of international humanitarian law, but also to talk about the activities of the ICRC during the independence struggle between 1975 and 1999, and of course to support the CVTL Cruz Vermelha de Timor-Leste, whom will continue to be the main humanitarian actor here in Timor-Leste. It's been a great honor and pleasure, and thank you very much. Ne'e, ami husi Cruz Vermelha Internasionál, delegasaun internasionál ba Indonézia, no Timor-Leste nian. Ne'e, onra boot ba ami, halo internasionál. Mas enkontru ne'e ami halo diskusaun kona-ba atividade Cruz Vermelha Internasionál iha tempu pasadu, 1975 até 99, no mós atividade baru ne'ebé kona-ba promove lei umanitária internasionál iha tempu agora. Promove lei umanitária ne'e ita sei foka liu ba iha asuntu saida? International humanitarian law is also called the law of conflict. So it's a law that is signed by all countries and it applies at times of conflict. So we do the understanding, we encourage the understanding of the law with the FFDTL, with the Ministry of Defense, with the Ministry of Foreign Affairs, with the Ministry of Justice. Sin, iha lei ne'e, tanba lei umanitária internasionál, maka lei konflitu armadu ka lei komunidade, entaun ita haree lei oinsá mak presiza ba iha forsa armada sira. Tanba ne'e mak ita servisu hamutuk ho Ministériu Justisa, no mós Ministériu Estranjeiru, no mós ho FFDTL. Durante kooperasaun servisu entre Cruz Vermelha ho governu Timor-Leste ne'e, haree katak barak mak foka liu ba iha dezastre, persekusaun ka sira-nian, karik ita sira problema ka persekusaun. No, no, but In each area, but particularly what we see that right now only in the disaster area. But it was a question for CVTL or was it a question for us? For us, yeah, maybe you can specify about which area that ICRC. So, in every country, the national society, so in Timor-Leste, CVTL, in Indonesia, PMI, are the first responders to any humanitarian crisis. And in times of conflict, the ICRC will help. In times of natural disasters, the International Federation will help. But the first on the spot is always the national society, so in this case, the CVTL. So the collaboration between CVTL and the government is about humanitarian crisis. It can be natural disasters, it can also be community work to prevent humanitarian crisis, to help health, water, and other development. No mós buat ne'ebé maka servisu maka iha Cruz Vermelha Internasionál ka ICRC ne'e haree liu ba iha situasaun konflitu armadu. No iha situasaun dezastre naturais ruma ka emerjénsia, entaun Federasaun Internasionál. I servisu hamutuk ho Cruz Vermelha de Timor-Leste. Cruz Vermelha de Timor-Leste ka internasionál ne'e hanesan organizasaun sosiál ne'ebé maka fokus liu ba iha krize umanitária ne'ebé maka akontese iha. Prezidente Cruz Vermelha de Timor-Leste. Relata de'it imi sobre Primeiru-Ministru ne'e akompaña. Oh, Primeiru-Ministru. Importante tebes. Cruz Vermelha ne'e la'ós CVTL de'it, durante funu konflitu mak ita International Committee, Red Cross, mak ICRC, i sira mak tein nafatin sira-nia pozisaun, no sira-nia portfólio, mak sira hala'o. Agora promosaun boot mak sira hala'o, i sira toma, i ba iha área konflitu sira, i mezmu ita la iha konflitu mós, ita tenke suporta para atu bele iha lian, iha voz para atu bele defende umanitária, ita bele toma. Tanba ne'e umanitária rua ne'e, tenke sai sensibilizadu iha país hotu-hotu, inklui Timor-Leste. Tanba ita mós tama iha nasaun ne'ebé ke pós-konflitu. Ligasaun mós ho ami-nia prezensa ba señór Primeiru-Ministru, atu relata mós sobre atividade ne'ebé maka Cruz Vermelha hala'o, ajuda povu i depois iha planu ba tangi oin, saida maka ita bele hala'o hamutuk. Espesialmente ba iha dada bee moos ba komunidade, hadi'a uma ki'ikoan ba iha uma ne'ebé ke uma dignu ba iha komunidade sira. Depois oinsá mak ita suporta ita-nia juventude sira iha munisípiu 13 i forsa ita tenke atrai ita-nia joven sira para sai voluntáriu. Segundo ita agora iha voluntáriu mais de 2000, ita espera katak bele atinje até 4000 ka liu, i espera katak iha suku hotu-hotu tenke ser iha ona voluntáriu Cruz Vermelha ba treinadu. Para kuandu iha akontesimentu kualkér dezastre ou konflitu ruma, ita-nia joven sira-ne'e preparadu para bele fó atendimentu ba iha ita-nia komunidade. Ida-ne'e sira Primeiru-Ministru kontente tebetebes para atu mantein apoiu ida-ne'e, kolaborasaun, aleinde ho gabinete señór Primeiru-Ministru nian, ho liña ministeriál ne'ebé mak iha koneksaun. Aleinde Cruz Vermelha halo movimentu nasionál, ami mós iha movimentu internasionál. Jadi ita la'ós husu apoiu de'it mak mai, ita mós tenke fó mós apoiu ba nasaun ne'ebé maka iha krize. I presiza mós ita-nia apoiu. Ida-ne'e maka papél Cruz Vermelha nian, sei la remata, i kontinua nafatin, hanesan fó auxíliu ba Estadu, i depois mós mantein universalidade, atu bele ajuda mós país sira. Entaun, estabelese tiha ona katak liuliu ba Komisaun de Organizasaun Umanitária i Sosiál. Ne'e ita hahú, Cruz Vermelha nia harii, kuandu iha situasaun konflitu mak ICRC. Kuandu ita sai iha ona país, ita-nia nasaun iha ona, mak sai fali ba CVTL. Ne'ebé hahú husi ne'e, ita-nia voluntáriu hahú kedas mós ba. Porque nia númeru mak tenke aumenta. Populasaun aumenta, nia númeru mós tenke ser aumenta para preparadu ba ajuda kedas. Antes de apoiu husi ne'ebé-ne'ebé to'o, mas voluntáriu sira nafatin hamriik kedas ho esperiénsia, ho skill, bele ajuda kedas. Mota tun oinsá mak salva ema. Ema iha dezastre ne'ebé oinsá mak salva ema. Primeiru sokorru báziku ne'e ita influénsia ba komunidade, influénsia ba eskola sira, para kuandu kualkér momentu sira bele fó kedas apoiu. Ida-ne'e maka forsa Cruz Vermelha nian. Durante dezafiu ne'ebé Cruz Vermelha hasoru ba implementasaun de servisu umanitáriu? Ba servisu umanitáriu, Cruz Vermelha iha nia planu estratéjiku maka forte, i ida-ne'e kontinua hala'o hela, ami iha mais de 200 funsionárius, mak halo servisu iha munisípiu 13, i depois iha mós voluntárius, iha mós membrus, i voluntáriu mak barak, i mak ne'e movimentu orsamentu mós sai problema. Mas ida-ne'e la'ós, ami, Cruz Vermelha lalika iha osan barak, mas nia forsa iha nia movimentu, atu uza osan didi'ak, gasta didi'ak, i depois donor sira bele kontinua apoiu. Aleinde ida-ne'e, ita komu fó auxíliu ba governu, governu mós hanoin tau hela orsamentu balu, ya. I desde, hanesan ohin ita-boot dehan, saida mak ita lakunas ne'ebé mak ita tenke ser hadi'a, i kapasidade. Kapasidade ba buka osan, kapasidade bele ezekuta osan, i kapasidade atu proteje ita-nia voluntáriu sira. Ida-ne'e sai hela kendala, i sai hela hanesan lakunas ke tenke ser servisu maka'as. Nesse momento, ita mós tenke ser iha koneksaun ho ita-nia países hotu-hotu, ita sai membru ba iha Geneva 183, mas nasaun viziñu ke besik liu ita, ita iha akordu ho Indonézia, PMI, ita mós iha akordu ho Singapura, ita mós iha akordu ho Austrália, ho Brunei. Ne'ebé nasaun ne'ebé ke besik ne'e, hanesan tiha ona malu-malu. Saida mak akontese ba sira ita apoiu, saida mak akontese ba ita sira apoiu. Ne'ebé ita Cruz Vermelha ne'e, nia hanesan konfiansa umanitária ba ita-nia país. Obrigadu. Obrigadu. We still have a little bit of time. I don't know how long it takes. Yes, and it's at 4:30. Okay. Somewhere close by, we can stop and then go last. Stop before we wait.